a grabar bien, porque yo el mío lo tiene costo arriba todavía. Bien, allá están los otros muchachos que ya están navegando. Para los bautismos de embarcación, cuando uno compra una embarcación, hay que echarle agua al dueño de la embarcación. Para el bautismo. Como si es, Bien, está dame el balde, dame el balde. estrenando embarcación nueva, Tato. Tato. Muy bien, ahí. Vamos, un aplauso, che, para el bonito. Bien. Vamos, todo premio tiene su esfuerzo. Vamos. No sé qué quise decir por favor. Yo creo que todo esfuerzo tiene su premio, pero bueno. Algo parecido era. La bajada. La bajada, muy bien. Hola amigos, estamos entrando a la bahía, son 7:30 de la mañana, con muy buen pronóstico, la marea bajando. Venimos con el Rabo a Madrid, Marcelito La Torre que está haciendo de cámara. Somos 4 embarcaciones, Carlito Escudero está de estreno con una nueva embarcación. Lo tenemos a Maruco. a Carlitos Sayago y equipo con el suegro que le sacó el bote, le sacó la hija, le sacó todo. Y venimos nosotros también. Así que vamos a hacer una buena pesca variada. Y Daniel. Está Daniel para Ciudad esperándolo adentro.
cuando duerma con la noche no me deje en paz, cuando sienta miedo del silencio, cuando cueste mantenerse en pie, Adiós. Vamos que acá vamos para los que tienen un poquito de vértigo. Esto es vértigo. Que van a venir con tu carreta. Van a venir con el barco Olita. El barco Olita no existe. ¡Uepa! ¡Esa! ¡José! ¡Haz otra alita, José! ¡Haz otra alita! resistiré.